Воккхаверг воккха а волуш, жимаверг жима а волуш, эхь беркат долуш, лерам ларам а болуш, вай воре деха дуьйна схьа хьадеана вай къам, гӀиллакхах буьзна а болуш. Вай хьалха заман чохь хилла болуш болуш къонахех хилла Гушмархи Зелимхи, ИсмаӀил Дудий, тӀаккха Ӏалхан Лечий бохуш къонахий дош дийца охьахевшина хилла, нах хилар тоьла техь, ца хилар тоьла техь аьлла. Нах хилар тоьла, хӀунда тоьла, хӀума дӀадахьа нах беза. Нах хилар тоьла, ца хилар тоьла, хилар тоьла бохуш хьадахьаш долу дош оцу Ӏалхан Лечин тӀекхаьчча, шена-м ца хилар тоьла аьлла хета элира бохура. Нах болуш нах овша хилахь, царех хӀума Ӏитталуш лаш дог эшорг ду цара. Нах боцу нах овша хилахь, хьо валлалц юьхьӀаьржа кӀел атторг ву цара, шена-м ца хилар тоьла аьлла хета элира бохура. И нах ца хилар тоьла аьлла хеташ аьлла ца хилла цо иза. Цо хӀун аьлла хилла? ЮьхьӀаьржо йоккха йолу дера аьлла хилла цо иза. ЮьхьӀаьржа хӀоттар доккха долу дера. Вай нах воккхаверг воккха а волуш, жимаверг жима а волуш бохучун маьӀна, оцу кегийчара, баккхийчара бохург деш, воккхачо жимачун хьекъал а луш, тӀаккха жимаверг муьлхха а волуш волу жима саг, миччанахь волуш волу воккха саг шен да санна лара а лоруш, деваша санна лара а лоруш, тӀаккха оцу тайпана хьадеана. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо боху кхана къематдийнахь шена эггара уллехь хинверг, иза хаза гӀиллакх долуш верг ву аьлла-кх цо. 23 шарахь ша дӀакхайкхина хилла долуш бусулба динах ахь хаза гӀиллакх ду аьлла цо. Вай къам гӀиллакх а долуш хьадеана, гӀиллакх лекхара а долуш.